nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsaa, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, zoo sab ntau tim mej lub caij lub nyoog lub koog nruab nruab kuv no kab pum toj sab. Xav has tas yuav moog hauj lwm tab sis mas kuj muaj ib tug kwv tij xaa tau ib qho clip video tuaj rau kuv. Tes lub as thiv taag lug kws u kuv tub nov tug kwv tij nuav tuaj thaam ib qho clip txawv zog qhov nuav hab os, tab sis yeej zoo rua peb suav quas dlawg coj lug kawm ua ib qho kev kawm. Tab sis Ntxawg Miv hab Nkaj Has ob tug thaam ob tug ob qho clip video, nwg similar, mus ntsiv zoo le kws tug kwv tij nuav cov lug dlaim ua ntej kws u lawm no tes kuv txhaj tsis muab coj lug tso peb noog. Tab sis dlaim nuav no tes kuv yuav muab tso rau peb noog na kwv tij Moob es tig mej lub caij lub nyoog lub koom dlaim nuav yog ib dlaim es kws yuav ua rua peb ob pawg ntseeg hab tsis ntseeg nuav yuav lug sib hum xeeb na. Es peb suav quas dlawg noog cov lug nuav seb zoo le caag, muaj dlaab tsi kuv mam thaam txuas ntxiv na. Es has rua koj yawm kwv tij nuav na, kuv yuav thov koj qhov video nuav coj lug tso rua peb ib tsoom kwv tij neej tsaa suav quas dlawg saib ua ib qho kev kawm rua peb ob tog, tog ntseeg hab tog tsis ntseeg na. Es tsis tau thov kev tso cai ntawm koj los koj zaam txim pub hab. Noj qab nyob zoo cov phooj ywg, cov coj kev cai qub coj kev cai tshiab tib si, me tub me ntxhais, tub txawg tub ntse. Hnub no kuv rov qab los hais txog peb ob pab, peb ob pawg neeg ntseeg na. Mas kuv yuav hais ntau zog rau peb cov ntseeg Vajtswv. No mas koj yog leej twg koj yuav los tawm tsam kuv no ces koj txhob tawm tsam kuv, kuv tsis yog xib fwb os. Koj mus tawm tsam xib fwb na, koj mus click kuv tus profile, es koj mus saib hauv qab qhov uas kuv hais lus no na, ces yuav pom xib fwb tawm los qhuab qhia peb cov ntseeg Vajtswv na. Yog li no koj nyob rau teb chaws Amelikas, koj nyob teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, qhov twg xij peem, teb chaws Fab Kis kav liam. Kuv tau hais ib qho clip video los lawm hais tias peb yuav tau sib hlub sib hwm, es peb txoj kev ntseeg ces peb ntseeg tom tsev xwb, peb coj mus ntseeg tom luag tsev no na. Tam sim no xib fwb tawm los hais ib lo lus qhuab qhia peb cov ntseeg os, mas tam sim no kuv yuav hais ntau zog rau peb cov ntseeg. Vim yog kuv hais ntau zog rau peb cov ntseeg, peb cov ntseeg yeej coj nqaim zog no na. Vim li cas kuv tias peb yeej coj nqaim zog? Peb mus ntseeg no peb twb tsis pom Vajtswv lawm, tab sis peb mas qhuas hais tias nim no peb yuav mus ntuj ceeb tsheej. Ua li cas mob peb peb kho Vajtswv na? Kuv li sis kuv pom ntuj ceeb tsheej meej npaum li na, hais no sis kuv mob ces kuv tias nej txhob kho kuv na, kuv yuav mus ntuj ceeb tsheej na, kuv yuav mus nrog Vajtswv nyob na. Tab sis ho ntshai ntshai tuag, mob mas peb tab kho tas zog ces txhais tau tias yus dag na. Qhov ob tuaj, xib fwb lo lus hais tias peb lub ntsej muag zoo ntsej muag ncaj tab sis nim no peb dag no, dag yog li cas? Peb mus yaum tau coj tau ib pab neeg los rau peb lub church, peb hais tias peb yog tib tsev neeg. No yog lo lus dag na. Xib fwb lo lus yog ib lo lus tseem ceeb. Yog muaj ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo txog hnub lub cawv xeeb cawv lav, cov tuaj coob tshaj plaws, yog cov ntseeg tuaj coob tshaj plaws yog nws tsev neeg xwb. Kwv tij neej tsa ob cag ob ncig tuaj yog tib cov tsis ntseeg xwb na. Yog lawm, xib fwb hais no mas tsis hais tias peb mus ntseeg Vajtswv peb dag, peb dag os. Peb dag qhov hais tias peb mus ntseeg ces peb yog tib tsev neeg, peb yog sib hlub sib pab no na, ces peb dag no peb tsis sib hlub sib pab raws li peb cov lus peb hais ntawd no na. Xib fwb lo lus mas nws yog hais li no. Dhau qhov ntawd, qhov thib peb, xib fwb tau hais lo lus hais tias vim peb coj li no es peb mus tshaj peb lub moo zoo los cov tsis ntseeg thiaj tsis kam los ntseeg peb. Vim li cas lawv thiaj tsis los? Lawv muaj ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo, txog nws lub cawv xeeb cawv lav, mas kwv tij neej tsa, kwv tij los tuaj txhij tuaj txhua neej, cov neej cov tsav los tuaj txhij tuaj txhua, phooj ywg los tuaj txhij tuaj txhua, tuaj nyob 24 xuab moos. Es peb yuav cas los nrog nej ntseeg na? Peb tsis tau ntseeg peb tseem sib hlub tshaj nej na. Nej hais tias nej mus ntseeg nej sib hlub na, nej cov ntseeg twb tsis sib hlub ne. Muaj ib tug txog nws lub cov xeeb cov lav peb tuaj tim tshawj muaj txog 20 30 leej xwb ne. Ne, es xib fwb tawm los qhuab qhia peb tias kom peb coj peb lub siab dav, peb txhob coj peb lub siab nqaim nqaim siab ti ti. Qhov peb tuaj mus, yog koj mus txhaum ib txub plaub lawm, ib yam li kuv no xav, kuv piv xam tias kuv mus txhaum ib txub plaub lawm, kuv yog ib tug ntseeg no xav. Txhaum rau pab Hmoob tom no, pab Hmoob tom no hais tias kuv tsis nrog koj tham, koj puas muaj tus coj? Muaj kawg, tab sis kuv tus coj yog tus xib fwb no, lawv tias peb tsis nrog koj tus xib fwb tham, peb nrog koj tsev neeg yog koj lub xeem na, es koj tsev neeg tus coj ntawd tus paub tab ntawd tham na, ne, lawv tseem coj kev cai qub ne. Thaum no koj ua li cas? Koj tsis thov tiag, raug cuab raug khi lawm, raug nqaw nram tsev tsaus ntuj lawm. Koj yuav mus thov koj tus niam no coj noj coj ua, lawv tseem coj kev cai qub lawm. Koj mus txog koj yuav ua li cas? Cov laus hais tias phem zoo los koj muaj kab yeeb los pas cawv na, ib caug pe na luag thiaj mus pab koj na. Ua cas thaum ntawd koj ho tsis tawv koj txhob pe na, thaum ntawd koj ho txawj mus pe lawv na. No mas raws li kuv cov kwv tij, kuv cov neej tsa, txhua pab txhua pawg, tsis muaj ib tug ntseeg twg es mus lav tshoob lav kos rau cov coj kev cai qub na. Tsis muaj ib tug ntseeg twg yuav mus lav plaub lav ntug rau cov coj kev cai qub na. Tsuas muaj cov tseem coj kev cai qub mus lav tshoob lav kos, mus lav ris plaub ris ntug rau cov mus coj kev cai tshiab na, mus ntseeg Vajtswv na. Raws li kuv qhov muag kuv pom los, kuv thiaj peb hais tias kom peb sawv daws sib hlub. Es koj mus ntseeg dab tsi los tsuav qhov ntawd pab koj, tab sis koj txhob muab qhov ntawd mus teeb tom lawv tsev, txhob muab koj txoj cai no mus teeb tom lawv vaj lawv tsev no. Koj ntseeg ces ntseeg tom tsev. Ok, me tub Nov, cov lus nuav na, cov lus nuav yog ib nraab xwb os, kuv tseem yuav tso ntxiv os. Tab sis yeej yog li tus kwv tij nuav has na, peb cov tseem coj kev cai dlaab qhua qub mas peb ntseeg dlaab tsi los peb ntseeg tom tsev xwb os. Peb ntseeg rau huv vaj huv tsev xwb, peb tsis tau mus thuam koj thuam kuv. Koj xwm kaab tsis zoo, kuv xwm kaab tsis zoo, koj kaab lig kev cai tsis zoo, kuv kaab lig kev cai tsis zoo na. Tab sis cov es kws moog coj kev cai tshab ntseeg tus nam Vaajtswv nuav lawm mas puab tuaj txug mas puab has lus saib tsis taug yug na, puab coj puab tug xwm kaab tuaj dlho rau huv yug lub tsev li na. Mas kuv kuj muaj ntau tug txheeb ze tuaj rua ntawm kuv tsev mas, kwv tij Moob, tuaj txug ntawm yug tsev yug rau mov rua noj mas tseem yuav thov Vaajtswv tag mam noj mov hab no lauj kwv tij Moob. Mas yug yog ib tug kws tuab neeg paub cai ces yug has tas, thov los thov tsis ua li cas, ces thov Vaajtswv tag mam noj mov na. Mas peb cov es kws coj kev cai ntseeg nam ntseeg txiv ntseeg puj yawm txwv koob, yog peb tseem moog rua puag tom puab lub tsev peb tseem moog has tas, zoo li nuav mas peb yuav tau haiv laig peb nam peb txiv tag mam noj mov no mas peb maag ncaws tawm no kwv tij Moob. Mas peb cov coj kev cai ntseeg nam ntseeg txiv yeej sab luj sab dlaav tshaj tag tag hab os. Kuv ntsib ntau tug cov tuaj txug huv yug vaaj yug tsev, yug tub yog ib tug tuab neeg ntseeg nam ntseeg txiv ntseeg puj yawm txwv koob teev xwm kaab pum yug tug xwm kaab dlai qua ncuv nyob rua ntawd na, los nwg tseem has tas, koj tsis xaav li caag tes thov Vaajtswv tag peb mam noj mov na kwv tij Moob. Yog yug yog ib tug tuab neeg sab nqaim sab ti tes kuv yuav has lu lug has tas, seb koj yuav noj mov los koj yuav thov Vaajtswv xwb na. Yog yug yog ib tug tuab neeg sab nqaim tes kuv has li nuav xwb os, mej has puas yog mas? Yog koj yuav thov Vaajtswv no tes koj mus noj tom tej lawm. Ho yog koj yuav noj mov tshaib plaab lawm es yuav noj mov no tes noj mov twb ywv xwb no mas. Yog tag tag mas yug yuav tau has li hov rua puab. Tab sis yug yog ib tug tuab neeg kws nwg coj dlaav dlaav, peb cov tseem coj kev cai dlaab qhua ntseeg nam ntseeg txiv na, peb coj tau dlaav dlaav li kws tug kwv tij nuav has, peb tsis coj nqaim nqaim na. Es rov qaab noog dlua ntxiv na kwv tij Moob. Kuv hais kuv ib qho clip video hais tias Vaajtswv tsis tau muab nqe twg tias tsis pub pe no. Muaj ib co los tawm tsam kuv tias koj tus xib hwb no xib hwb cuav, Tam sim no tus xib hwb no koj puas kawm ntawv siab npaum tus xib hwb no na? Koj puas ntseeg ntev npaum tus xib hwb no na? Tam sim no xib hwb tawm los qhuab qhia peb lawm no. Ces tam sim no kuv muaj proof rau nej no na, muaj los qhia rau nej hais tias xib hwb tawm los qhuab qhia peb cov ntseeg no na tam sim no na, kom peb coj lub siab dav, peb txhob coj lub siab nqaim nqaim siab ti ti, tsam me ntsis ces nim no txog hnub tsis muaj yus ces ua qab kev luag, tsis muaj neeg tuaj saib, tsis muaj neeg tuaj xyuas yus. Luag cov lus luag hais me me tab sis luag hais mus tob tob theem kheeb ntawd na. Raws li kuv xeev xwm los kuv pom na, yog ib pab neeg twg yog tias lawv tseem coj kev cai qub, muab piv li teb chaws Amelikas no, lawv muaj ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo, lawv yeej tsis tawm rooj na, tab sis lawv cov kwv tij tawm rooj pab kwv tij neej tsa. Lawv cov kwv tij tias, peb muaj ib tug kwv tij noj tsis qab nyob tsis zoo, kwv tij neej tsa nej sawv daws tuaj nrog peb nyob, nej sawv daws tuaj pab peb na. Kwv tij neej tsa tuaj npaum nplooj, tuaj nyob 24 xuab moos li xib hwb hais na. Tus muaj nyiaj tuaj pab nyiaj, tus tsis muaj nyiaj tuaj pab laj lim tswv yim, tus tsis muaj laj lim tswv yim tuaj nyob nrog zov hmo. Yam nyiaj tshav ntuj tsis tau kiag, tus tsis tawm rooj kiag yam tsis tau kiag txij 40 phav. Tab sis tus muaj koob muaj npe 100 tawm phav nyiaj tshav ntuj lawv tau na. Tab sis peb cov ntseeg na, kuv mus pom txhua txhua rooj kuv cov kwv tij, yog peb cov ntseeg na, muaj ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo ces peb muab peb cov nyuam qhuav tshawj los ua zaub ua mov, cov neeg tuaj ces los sij hawm kawg plaub tsib caug leej rau 100 leej. Nyiaj tshav ntuj tus tau ntau kawg txij 10 txhiab, tus tsis tau mas 4 txhiab 5 txhiab. Yog li ntawd peb cov ntseeg peb yuav tau xyaum coj txoj kev dav, xyaum coj li nim no xib hwb hais, es peb yuav tau tawm mus pab kwv tij neej tsa. Peb tsis txhob tias mus muab qhov nyuag ntseeg Vajtswv ntawd coj los nim no txiav kwv tij neej tsa. Ua yog thaum kuv ntseeg na, es kuv tau ib txub plaub lawm, kuv hu Vajtswv pom poob rau poog nim no ntawm kuv xub ntiag tias kuv mam pab koj no na, tsis muaj kev li. Kawg yus cov kwv tij, cov coj noj coj ua, cov niam cov txiv lawv thiaj pab yus. Txawm cov coj kev cai qub los yeej tib yam thiab, nej txhob xav tias nej mus coj kev cai qub lawm ces nej hu nim no poj yawm txiv txoob yuav poob rau poog lawm nej xub ntiag yuav los pab nej, tsis muaj kev ho. Nej pab kwv tij pab niam, nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov coj noj coj ua pab nej xwb. Yog li no, peb pheej hais lo lus hais tias kuv ntseeg Vajtswv ces kuv yuav tau mus ntuj ceeb tsheej. Mob cas pheej kho dab tsi? Kuv li yog kuv paub tias mus ntuj ceeb tsheej sis mob kuv tsis kho kuv li lauj. Mob es lawv yuav kho kuv, ces kuv tias nej txhob kho kuv lawm, kuv mus nrog Vajtswv nyob, kuv mus ntuj ceeb tsheej lawm. Nej txhob kho kuv li os. Tab sis cas ho ntshai tuag hauv luaj mas, nyuam qhuav pib mob xwb twb mus tias hoo maum, nyuam qhuav pib mob xwb twb thov Vajtswv ne. Tej no ua li xib hwb hais lus dag xwb, tsis yog lus tseeb. Nrog qhov ntawd mus xib hwb tias yuav ua cas yus thiaj hlub tau kwv tij neej tsa, hlub tau tej phooj tej ywg. Yuav tsum hlub hauv yus lub tsev, lub vaj lub tsev tuaj mus, hlub yus tej poj tub se, hlub yus tej me tub me nyuam hauv vaj hauv tsev tuaj mus, es yus mam mus hlub kwv tij neej tsa, nrog tej phooj ywg. Yog los, xib hwb cov lus yog ib co tseem ceeb na. Yog koj yuav tawm tsam kuv na, koj av tsis mus tawm tsam xib hwb na, xib hwb tawm los qhuab qhia peb los na. Kuv twb hais rau nej tias phau Npaiv Npaum tsis yog Vajtswv tsim tseg, yog tib neeg sau xwb. Tsis tas li cov neeg coj kev cai qub li peb tseem ho nim no ua xwm kab txiav ntaub txiav ntawv, nim yog poj yawm txiv txoob los txiav los cas, nim yog Yawm Saub los txiav los cas, yog peb ob txhais tes txiav, yeej tsis muaj tus neeg pom. Es peb yuav tau sib hlub, es koj mus ntseeg Vajtswv lawm los nim no koj hlub peb, peb tseem coj kev cai qub los peb hlub koj thiab, es peb sib hlub sib hwm, peb txhob muab txoj nyuag kev ntseeg no coj los sib tawm tsam. Peb sib tawm tsam no zoo dab tsi? Yog no xib hwb lo lus hais tias peb yuav tau hlub hauv peb tsev mus. Ces txoj kev hlub hauv peb tsev no mas peb yuav tsum hais tau poj niam me nyuam, hais tau peb tej kwv tej tij sawv daws sib hlub lawm, es peb txoj kev ntseeg ces peb tso hauv tsev xwb na. Nej puas nkag siab lo lus no? Peb tso hauv tsev xwb, peb tawm rooj mus sab nraud ces peb mus pab kwv tij neej tsa. Ces peb tshaj peb lub moo zoo es luag thiaj ntseeg peb, luag thiaj los caum peb. Rov qab hais dua ntxiv, xib fwb hais lo lus hais tias vim peb coj li no, peb coj peb lub siab nqaim nqaim li no ces peb tshaj peb lub moo zoo mus, cov no lawv tsis tau ntseeg lawv thiaj tsis kam los raws peb. Lawv hais tias peb tsis tau ntseeg, peb sib hlub tshaj nej na. Peb muaj tub muaj nyab muaj ntxhais quas muaj ib siab qis mas kwv tij neej tsa tuaj puv vaj puv tsev, tus tuaj pab nyiaj tus tuaj ua li cas los muaj txhij muaj txhua, peb sib hlub tshaj nej. Qhov nej ces txog tus kawg na. Zoo li xib fwb hais ne, peb muaj ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo, cov tuaj ntawd yog tsev neeg xwb na, yog cov ntseeg na, cov tuaj ntawd yog tsev neeg xwb na. Kwv tij neej tsa tuaj nws npaum nplooj thiab, tuaj ob peb leeg thiab, tab sis cov no cov tsis ntseeg os. Ces txhais tau hais tias peb dag peb tus kheej hais tias peb ntseeg ces peb yog ib tsev neeg no. Es nej mus saib xib fwb cov lus tag lawm ces nej kawm thiab coj dav thiab, nim no txhob muab yus tus kheej saib hlob hlob, yuav kom luag ua li yus ua xwb. Thaib los lus tias เป็นไปไม่ได้, nyob luag ntuj yoog luag txuj, nyob luag teb yoog luag txiv, mus txog luag vaj luag tsev lawm. Lus tshoob lus kos luag twb hais tias wb tuaj no wb tsis yog tuaj cog pos, wb tuaj cog paj. Es yog vim cas nej mus thiab peb nej mus cog pos ua luaj no na? Nej pheej mus tawm tsam lawv tias o peb tsis pe na, Vajtswv tsis pub peb pe na, nej pheej mus tawm tsam luag dab tsi na? Ces nej pheej mus cog pos rau luag dab tsi na? Mus txog luag vaj luag tsev lawm luag tias pe ces pe, luag tias noj ces noj. Es peb yuav tau tsum ua no vim cas zaum no kuv qhuab qhia peb cov ntseeg ntau dua, vim qhov xib fwb tawm los qhuab qhia lawm ne. Ces xib fwb tawm los qhuab qhia ces peb xam pom tias yog lawm, xib fwb hais yog lawm na no. Ces noj qab nyob zoo nej, hais tau ntau zog tab sis yeej yog li ntawd tiag tiag no na. Es peb mam sib ntsib dua lwm daim video. Ok, me tub no tus kwv tij no cov lus tag lawm ne kwv tij Hmoob, mas kuj yog tsam no cov xib fwb puab los kuj pum raws li kws peb Hmoob cov puj yawm txwv koob, neeg txwj neeg laug, puj coj ua yawm coj ua, puj coj noj yawm coj noj, yaav thau puab yeej coj li hov lus. Puab kuj lug pum li nuav lawm, puab txhad li lug mus tham li nuav rau peb. Mas yawm kwv tij nuav lub npe hu ua Nom Xwm Yaaj no, nws tus Facebook na yog Nom Xwm Yaaj na. Es muab tham li nuav rau peb suav quas dlawg paub na kwv tij Hmoob, yog peb suav quas dlawg coj tau li kws tus yawm kwv tij nuav has, es has tas Vaajtswv tus xib fwb lug moog tham li ntawd lawm ntag, lug qhuab qha lawm no tes, puab yeej pum tau tas puab txuj hauv kev yaav taag lug kws puab ib txwm coj, es coj nruj nruj, coj lawm tes yuav moog rau Vaajtswv lub teb chaws tag tag li, yuav moog rau ntuj ceeb tsheej, yuav sawv kev nub nua rau pig kis li lawm ntag, yuav taug kev quas rhuav li lawm tsis tuag li. Tes puab tub coj tau ntau phaav xyoo lug nuav tub tsis pum leej twg moog rau lub ntuj ceeb tsheej na. Yexus tub tuag tau 2025 nuav lawm na, 2526 nuav, muab has li nuav has yog, tub tsis muaj Yexus rov qaab lug ne. Nyob rau huv Google mej moog saib huv cov tuab neeg, cov xib fwb es kws moog qhau xab nas rau qhov ub qhov nuav es puab muab tso record es has tas Yexus yuav rov qaab lug rau lub nplaj teb nuav yog tshaaj li 300 zag es tub tsis pum Yexus lug qhov twg, tub tsis pum leej twg pum has tas ub Yexus tub rov qaab sau ntuj ceeb tsheej lug rau lub nplaj teb nuav lawm, es yuav lug qha tau rau suav quas dlawg. Es nuav yog ib txuj nam kev ntseeg xwb es caag cov nam moog ntseeg es yuav vwm caj vwm tuag es vwm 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 es quaj los vaab vaab thov los vaab vaab, kuv yuav tsis nyob rau lub nplaj teb nuav lawm, kuv yuav moog rau lub ntuj ceeb tsheej moog nrug Yexus nyob, kuv tsis xaav ua qhev ntxiv lawm. Tes yog le kws peb yeej ib txwm has ne, tug nuav yog ib tug ntseeg Vaajtswv ne, nwg tub has tas o tsis muaj lub ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg hab no ne, tej nuav yog lus dlaag xwb no ne. Es yog le ntawd es yus pheej ho yuav mus vwm tag npaum ntawd. Nws twb tas yog muaj ntuj ceeb tsheej npaum li nuav tag tes muaj mob muaj nkeeg tes ca le moog rua sau lub ntuj ceeb tsheej xwb es caag tseem nyob hab ne. Es kuv txhaj le has rua tug Vaam Txawj Xyooj Dlev nuav has tas yog muaj ntuj ceeb tsheej zoo npaum le ntawd kom nwg cia le tuag noj tshuaj tuag kuv mam moog ua nwg lub nteeg no ne, nwg tub tsi kaam tuag ne kwv tij Moob. Tes cov nuav yog lus dlaag tuab yaam le kws tug kwv tij nuav has. Tej lus nuav yog lus dlaag lus haub lus ntxa na. Yog muaj le kws Vaajtswv tag, ntuj ceeb tsheej tag, Vaajtswv paab tau tag, yog vim le caag Vaam Txawj Xyooj dlev hab Xaiv Cia Li dlev rua tug Vaam Meej Vaaj dlev puab cov nuav na, es puab ho tsiv teb chaws Nyab Laj lug dlaab quas tsi lawm? Kuj nyob tiv thov Vaajtswv quas tag kom Vaajtswv pab. Yog muaj Vaajtswv tag, caag tug Npeeg Vaaj no ho mus dlaag Moob Nyab Laj raug txim npaum ub npaum no na? Es muab puab dlaag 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 es puab raug txim mus nyob nkuaj txim tuag es puab cia li tsiv puab lug rua Thaib teb, lug nyob Thaib teb es cia cov pej xeem Moob Nyab Laj raug txim, es luag tub luag kiv luag nam luag txiv moog nyob nkuaj, nyob lub txim tuag vim yog yug txuj kev dlaag. Dlaag le tug kwv tij nuav has tag ne, moog dlaag muaj muaj rua luag kom luag ntseeg yug, tab sis thaum es kws luag moog raug txim no tes, yug ho dlha yug tus qau ple quas leg lug rua Thaib teb es lug nyob rua Thaib teb, es cia yug tej tuab neeg kws yug moog haub ntxa ho raug txim vim yog yug lub qhov ncauj dlaag, vim yug txuj kev dlaag. Kwv tij Moob, qhov nuav lawm mas kuv yog cov kwv tij Moob Nyab Laj tid mas, kuv caum qaab tuaj tag lauj kwv tij Moob. Muab kuv nam kuv txiv, muab kuv tub kuv kiv dlaag moog poob rua lub qhov chaw tuag, lub txim tuag, es Vaajtswv tsi lug paab leej twg. Thov Vaajtswv npaum caag los Vaajtswv tsi lug paab leej twg. Es ua tuab neeg nyob no yug lug yug ua ib tas tuab neeg nyob rua lub qaab ntuj khwb no yug xaav kom yug muaj lub neej zoo le luag tej, kev kaaj sab zoo le luag tej, kom yug pum lub nplaj teb no has tas lub nplaj teb no zoo nkauj npaum le caag, muaj kwv muaj tij muaj phooj muaj ywg coob npaum le caag, noj nchuav quas nthwv haus nchuav quas nthwv, lom zem xauv quas npo, txug nub yug tuag yug txhaj le zoo sab ua ib sab qe qhov muag. Es yug moog dlaag luag npaum ub npaum nuav thaum kawg tsi muaj tseeb le yug cov lug dlaag. Es yug muab luag dlaag coj mus nyob thuv nyob txim. Kwv tij Moob, zoo nkaus le tug Npeeg Vaaj los yog tug Zaam Nplooj Vaaj no ntag lauj. Kuv qha le nuav rua mej lauj. Cov txiv dlev no tsi txim txaj le, mas nwg nuav, tug kwv tij nuav puab kuj lug thaam nwg has tas kom moog click nwg qhov video huv qaab tej moog pum tug xib fwb lug qha ib cov lug qhuab qha rua suab quas dlawg no tes mej mam moog saib seb ua le caag na. Nwg tug Facebook hu ua Nom Swm Yaaj los yog ua le caag no na. Es kuv lug thaam le nuav ntxiv rua peb ib tsoom kwv tij neej tsaa suav quas dlawg xwb. Ua tsaug ntau rua koj yawm kwv tij kws lug has tau ib cov lug zoo zoo rua peb suav quas dlawg yuav. Nwg tsi tau txhais has tas koj tuaj has le ko tes yuav yog koj tuaj haub ntxa, tab sis yeej yog ib cov lug qhuab qha hab ib cov lug tseeb na. Has le nuav peb kwv tij Moob suav quas dlawg yeej yuav tau kawg na. Peb maam sib ntsib dlua tom ntej no na, ua tsaug ntau.